Hulda bítill er það, svo skelfilega snöggur, með allt haus fara af hári, alveg hreint í kör. Ég komið nú sælblessuð. Tók bara ekkert eftir ykkur. Svona er að vera með gleraugu, við erum svo upptekinn stundum að þeim að við veitum ekki athygli þó einhverjir sé að gæjast á okkur. Það er allt í lagi. En hvað segið þið í dag? Allt ágætt. Gott. Góður dagur. Snjólaust. Og páskarnir að koma, en hvenær eru páskarnir? Ekki segja neinum. Ég hef ekki hugmynd um það. En samkvæmt auglýsingum undanfarna daga, og sennilega eru þeir á næsta leiti. En ég veit það ekki. Vegna þess ég ekki gáð að því. Páskaegg? Nei, ég held ekki. Svona þér að segja að þú hefur svo mikið áhuga fyrir að vita allt um mig. Þá borða ég orðið mjög lítið af sælgæti. Það er af sem áður var þegar maður var að sigla þetta Þingvalladag og keypti sér Macintosh. Ef maður lagði í að opna hana, þá var nú ekki lögð frá sig fyrr en tóm var. Og ég er ekki einn um að segja þessa sögu hvað Macintosh áhrærir, en ég veit ekki af hverju, mér finnst Macintosh í dag ekkert sérstaklega gott. Eitthvað hefur breyst í bragðlaukadæminu mínu, en það er ekki af völdum COVID sem ég fekk daginn, því að það var löngu hætt. Ég var eiginlega búinn að fá svolítið smá ógeð á sælgæti löngu áður. Er ég þá að gera bara miklu frískar og fallegri en ég hef alltaf verið? Það veit ég ekki, það held ég ekki. En ég allavega eyði ekki fjármunum mínum mikið í sælgæti, en ég sleppi því ekki alveg. Ég kaupi bara það sælgæti sem er gott, og það er bara eiginlega mjög fátt af sælgæti sem er orðið finnst gott. Svona er nú hjá þessum bitla aðdáanda, bitla. Pabbi heitinn, blessaður kallinn, hann sagði alltaf bitlarnir, mér finnst þeir nú ekki góðir. Þarna eru þið. Ég tók ekki eftir ykkur. Svona er með okkur gleraugnamenn að við erum svo upptekin af þessum gleraugum okkar. Við veitið ekki athygli þegar einhver er að gæjast. En það er allt í lagi. Það mega allir gæjast eða þeir vilja. Það er ekki bannað. Já, þetta er bara Konni. Einu sinni Konni Kungsgerði. Það er ágætis maður. Hann trúir á Jesú í dag. En trúði ekki á Jesú þegar hann var bítlaóður gæi. Þá hreifst hann svoleiðis að bítlunum að það var sko bara rúmlega nóg. Og ekki var hann nú par hrifinn af föður sínum blessuðum honum Friðfinni. Þegar hann sagði bitlarnir bara prr. Það eru nú meiri fuglarnir, sagði hann.
Og ég sagði, pabbi, þetta eru bítlarnir, ekki bitlarnir. Já, bitlarnir, sagði hann. Og þá var mér nú boðið. Það var engu tautið manninn komandi. Þannig að ég snýri við og gekk út í það skiptið. En pabbi lærði aldrei að segja bitlarnir. Hann sagði alltaf bitlarnir. Psst. Ég held að hann hafi verið að stríða mér. En það má. Svona í hófi. En bitlarnir, þeir voru nú aldeilis frægir maður. Þeir flugu með himinskautum og við á eftir hengum í þeim og flugum með og nutum flugferðarinnar fram í ystu æsar. Að sjá þá, það var draumurinn. Að komast á tónleika með þeim, það var draumurinn. Og sumir voru heppnari en aðrir og þeir komust á tónleika með Bítlunum. Ég held að þeir séu ennþá að segja frá því. Þeir eru orðnir, eldri en ég sumir, aðrar yngri. Þeir voru það líka þegar Bítlarnir voru og hétu. Há voru einhver ár á milli okkar og þetta hefur haldist, það er merkilegt, ekki? Eftir alla afmælisdagana manns að þá er bilið á milli mín og annarra manna bara sama. Sumir eru yngri, aðrir eldri. Hver skilur svona lagað? Ekki gaflar eins og ég allavega. Gaflari. Það er merkismenn, skal ég segja þér. Þú náttúrulega veist allt það, hvaðan þetta orðið er komið, gaflari. Það er komið frá atvinnuleysis árunum einu sönnu hér á landi á milli stríða þegar þessi blessuðu menn stóðu við höfnina og húktu undir göflunum húsana og þá sáu þeir þaðan út á fjörðinn út á höfnina og veistu hvað, þegar skip kom þá stukku þeir til. Því eftir þessu að dæma þá hefur verið byrjað að landa upp úr togara bara leið á hún kom. Þannig að réttur þessar manna var nú frekar lítill. En þetta veistu nú allt. En þaðan er orðið gaflari komið og einhverja hluta vegna að þá eignuðu Hafnfirðingar sér þetta orð. En gaflargreyin þeir voru út allt land, hringinn í kringum landið því að sama ástand var alls staðar og menn gerðu þetta með sama hætti. Því að vogun vinnur og vogun tapar. Ef þeir voru ekki á staðnum, hvernig áttu þá að ráða þá til vinnu? Þannig að það var ekkert annað að ræða en að bara vera til taks og stökkva fram, auðmjúkur, horfandi á vegstjórann sem stóð upp á örbílspallinum. Því aldrei að vera að vita, nema þú niður lest með þig. Og sá sem þannig var bent á var heppinn maður þann dag því að viðkomandi fékk vinnu. Líklega til kvölds, eða hvernig sem það var, ég veit ekki hvernig runnu þetta, það líklega verið þannig að bara skipa klárað. Það var svo þann geði ekki í gamla daga maður að hálfa var nóg. Engin réttur og ekki dyrt. Vegstjórinn, bíspertur, húna, ding á hausnum. Þú niður í lesnið ykkur. Og það var fyllt í stöðurnar.
og svo fór kallinn bara hóstandi niður úr ofan af bílpallinum og gekk sína leið. En stór var nú hópurinn sem eftir varð, sem að, fór heim eða kannski bara gekk upp að húsveggnum og húkti þar. Ég nú kannski ekki viss það, en þú sem ert jafngamall og ég, manst eftir verkamannaskýlinu í Hafnarfirði, gegnt bæjarútgerðinni, skrifstofudyrum bæjarútgerðarinnar og bílastöði nýja þarna í kring. Við þann húsvegg segir sagan að þeir hafi svolítið hímt staðið. En þetta var í gamla daga. Þetta var fyrir innreið breskra hermanna inn í þetta land sem komu með svoleiðis vinnu með sér að bara mættur vinnu minn og þú fékkst vinnu. Hvað þú ætlaðir að gera, það var ekki þinn höfuðverkur. Og segir sagan líka með það að þá hafi íslenskir verkamenn lært að svíkjast undan í vinnu. Og blessaði bísperrti verkstjórinn á þessum tíma fékk engan mann. Og hann lét stundum sjá sig þarna í þessum verkamannaröðum hjá breska hernum, strákar. Ekki til í að koma þarna niður á Höfn og landa upp úr þarna Hákoni togaranum. Ég hef engan mannskap í þetta. Þá sögðu þeir, kalla grein, liggjandi ofan á pappakössum, það var ekkert að gera. Því miður, við erum í vinnu. Hann náttúrulega horfði á alla flatmagandi þarna og þeir voru í vinnu. Þeir fengu allavega laun og urðu að mæta, annars fengu þeir ekki laun. Og þetta var svona, þetta er dintun og dantinn, hvað hægt að nota þessa menn í, en þeir mættu og höfðu auðvitað ekkert að gera og höfðu því ekkert það var ekkert að ræða hjá þeim, heldur en bara að leggja sig og þeir gerðu það og kunnu það bara ágætlega. Og þá líka byrjuðu þessir harðduglugu íslensku verkamenn að slæpast, hafði ekki hátt. Og það hefur líklega að einhverju leyti haldist við. Það heitir víst kannski að skreppa í dag. Menn eru alltaf að skreppa, aðeins að skreppa í banka, aðeins að skreppa í búð og ég ætla aðeins að skreppa vegna þess að ég þarf aðeins að kíkja við heima og þetta er gert. Og þetta er leyft, ég veit ekki hvort það er leyft lengur en það var þannig. Og notfærði maður sér þetta nú svo sem. En ég gerði það nú sennilega ekki aðrir heldur nema maður þyrfti á því að halda. Og þannig var þetta nú líka, þetta er nú alltaf orðið svolítið breytt að bankar. Það var nú yfirleitt búið að loka þeim þegar að vinnu lauk klukkan 5 eða 5 var runni til og lengur stundum. Þá var engin kreditkort og þá var heldur engin netbanki sem er opinn allan sólarhringinn. Það var ekkert svoleiðis. Þetta er í mína tíð. Þú sér að ég er nú ekki mjög gamall maður. En bísperrti verkstjórinn sem stóð valdsmannslegur upp á bílpalli. Þú niður í lesmiðagur. Það var búið að strípa hann niður að skinni. Nú var komið honum að koma til þeirra. Strákar, er ekki til í að koma hérna niður á Höfn og landa nokkur og dytta yfir mig? Ég hef enga menn núna.
Nei, vinnu minn, svo þeir eru þarna liggjandi, horfandi upp í sóluna og við erum bara í vinnu og höfum engan tíma til þess að fara að landa einhverjum þorsktittum eða karfa. Ef það var gott. Svona var í Bretavinnunni og örugglega var það ekki neitt skárra í Kanavinnunni. Var þetta góðir tímar? Ég veit það ekki. Allavega finnst mér fátt leiðilegra að vera í vinnu og hafa ekkert að gera. Það er ekki mín deild. En sjálfsagt ef maður auður upp á þessum tíma þá hefði maður farið í þessa Kanavinnu. Ég veit reyndar ekkert hvað ég hefði gert og sjálfsagt hefur maður tekið þátt í að sofa ofan á timburstafla eða kassa út einhverju vegna þess að maður fékk laun fyrir að mæta. Og svo var svona inn á milli, tekið hjólbururnar og mókað ykkur í þær og gert eitthvað en það voru yfirleitt bara svona stutt viðvik. En allir fengu vinnu. Og Íslendingar fóru þá að þéna peninga. Og timbrið sem þessir menn komu með, þetta var nú úr sumu af þessu timbri, kassatimbri eða hvað þetta var, fína timbur. Voru byggð hús og menn bara tókuðu þetta frá Ernum og óguð þessu í Kópavogi, Hafnarfjörð og Reykjavík og svo var byggt hús og annað hús og þriðja og fjórða. Þannig var það nú. Sannkallaðir gósenn tímar. Hvernig er þetta í dag? Er þetta ekki bara ágætis gósenn tímar ennþá hjá okkur? En við förum nú ekki í vinnuna okkar til þess að leggja okkur. Og sá siður, ég reyndar þegar svo langt sem ég fór á vinnumarkaðnum að hann er nú líklega ekki við lýði í dag að menn segja skreppa, aðeins að skreppa hérna í bankan og aðeins að skreppa hérna í búð og aðeins að skreppa heim og ég gleymdi þarna, ég held ég hafi ekki slökkt á eldavélinni. Við viljum ekki að það kveikni í húsinu þannig að það var ekkert annar að leyfa mannunum að fara. En eldavélum var alveg þrælslökkt og hann vissi það, hann alltaf bara aðeins að skreppa. Það nefndi ég líka verið í vinnunni svona á þeim tíma, var latur svolítið og þá gera menn bara eitthvað í því. Þannig var það þá. En hvað er Bítlabókin mín? Þarna er hún. Bítlabókin maður. Ég veit að þú voru alveg bara rasandi undrandi. Þú eru sér þyktin á þessum óskupum. Og þessa bók keypti ég hvað? 2015 er hvernig kom hún út. Nú er ég að setja upp gleraugun. Þessi fínu gleraugu, engin smá þyngd á þessari bók maður. Hvað heldur alla á þessu? Hvað eru margar blaðsíður? Bítlabókin. Fyrsta útgáfan 8,3 ár. Vá. Hérna erum við konir í 1000 blaðsíður maður. Já. Heimildir og athugasemdir. En hún er yfir 800 blaðsíður. Þessi bók. Og hér er mynd af þessum yndislegu mönnum. Og þar eru svona old Bítlar. Þarna eru með þeim Peter, trommuleikarinn og hét hann ekki Peter. Og þarna eru með þeim, hvað hét hann aftur þessi, með bassan. Var svo listmálari, dó nú ungur, blessaði kallinn. En þarna eru þeir 5 og Ingi Ringo. Eins og þér sjáið. Ringo kom í Bítlana bara eiginlega til þess að verða heimsfrægur. Hann var ekkert með Bítlanum á þessum ári, hann var kannski í Hamborg. Voru þeir ekki allir þar tónlistamenn á þessu tíma, meira og minna. En Ringo kom
bara þegar heimsfræði var byrjuð, eða svona, var ekki byrjuð að knýja á henni, svo bara kemur hún bara kolvist yfir alla þessa ágætu menn. En þá trommuleikarinn farinn og þessi ágæti vinur Johns Lennons, sem man ekki hvað hann heitir, Stuart Sutcliffe, já. Hann var mjög flinkur málari en kunni ekkert held ég á bassa. Átti mjög erfitt með að halda takti þegar hann enda ekki tónlistarmaður og svona ef maður skoða það mál þá held ég að honum hafi hundleiðst að spila og ég skil það mjög vel. Ég reyndi einu sinni að læra á gítar og einu sinni reyndi ég að læra á hljómborð. Mér var svo leiðilegt að spila á þetta. Ég hætti þessu, ég nennti þessu ekki. Þannig ég hef bara síðan þá leyft öðrum að sjá þetta fyrir mig og hvað geri ég? Jú, ég hlusta. Ég ágætur að hlusta með tónlist, með headphone á hausnum stundum. En ég verð nú samt að játa það fyrir ykkur. Og tónlist, ég maður alveg bara, ef ég var einhvers staðar þá var líka tónlist. En það svona eiginlega bara mjög lítið sem ég spila orðið tónlist, en ég spila hana samt. Nú það bara fallega litla Spotify mitt sem ég nota, eins og kannski þú. Og þannig að maður með allar þær plötur, maður henti öllum plötunum sínum, að ég nennti ekki að flytja þetta alltaf, ég átti alveg hauga af þessu. Henti þeim öllum. Og ég kom með þetta allt og miklu meira með Spotify-inu. En það kostar að nota það á hverju mánuði. En þarna hefur allt sem að þú þarft á tónlist. Nýja, gamla, alveg eldgamla og alveg flunku nýja. Þannig að þetta mjög þægilegt tæki. Netflixið var ég komið með. En þér að segja, og ekki segja það nokkur manni, ég hættur að nota. Ég búinn að segja því upp að ég fann aldrei neina mynd í Netflixinu. Samt eru allar heimsins myndir þar. Þannig þið sjá að það ekki gott að gera þessu manni til geðs. Það kannski sérvötur og myndir. Jú, ég það nú reyndar og ég held þú sér það nú líka. Ég horfi á myndir, já, sem ég hef ekkert gaman á öllum myndum. Og ég verð nú að játa þá hræðilegu söku á mig að mér finnst skemmtilegustu myndirnar sem styðjast svona við eitthvað sannleika. Ég nenni ekki að vera að horfa á þessar skáldsagnar myndir. Mér finnst hina miklu betri. Það er til fullt af fínu myndum þar, en það verður ekki að Spotify, nei á Netflix. Þannig ég hætti að nota það. Það getur vel verið kaupið aftur, ég veit það ekki. En ég fann aldrei neitt þar. Ég var með Disney Plus og ég keypti það nú bara til þess að horfa á Beatlana mína. Get Back. Og hvað var maður að horfa á? Ég veit þú trúir því ekki, en ég var bara að horfa á venjulegt fólk. Þannig eru nú Beatlarnir fyrir mér í dag. Þeir voru bara venjulegir menn. En þegar ég var ungur og Beatlaóður þá flaug maður með þeim. Mér fannst þeir meiri öðrum mönnum. Og ég var ekki einn það. En það rjáttlaðist nú alltaf og grár fyrir hærum og allt saman það. Beatlaóður, gaur. Það heldur ekki, því heldur ekki til að dreifa í dag. Ég keypti bókina, Beatlabókina, sem er hérna á gólfinu við hliðina á mér, að safna í sig kuski og reiki á gólfinu. Og ég mannaði mig upp í það daginn, ég las hana þegar ég fékk hana nýja, svo ætlaði ég að fara að lesa hana aftur og klára þetta. Og ég kom inn hérna á þennan stað, sér það hérna, brot upp á hornið sem þú gerir aldrei því að þú veist að það er ekki gott fyrir bækur, en ég ger það alltaf. Nema þar sem að þessi miðar eru, eða þú veist þetta spottin er, þá legg ég hann á milli. Þetta er allt saman gert í öfugri röð á þessu heimili. Það er allt í lagi, það er allt í lagi að gera sumt í öfugri röð. En nú ætla ég að opna hérna eina opnum og sýna þér
og sér, og hverjir eru þetta? Þetta eru Bítlarnir, minn kæri vinur. Og hverjir voru nú Bítlarnir? Bítlarnir, eins og pabbi sagði. Þeir gleyptu allan heiminn. Og stráka eins og mig og stelpurnar líka. Og hérna er hann Stuart Sutcliffe, veitum við, hérna, snýr baki í fólkið og ég held að Paul McCartney hafi ekki verið hrifinn af því, hann snýr alltaf baki í fólkið, hann á að snúa fram, eins og hinnir, en ég held að hann greiði hafi bara verið kannski smá feiminn, kannski smá öruggur og kannski einhverjum sérlagi vegna þess að hann nú líka þetta ekki. Ég held að hann hafi ekkert haft gaman að því að spila. Og ég skil hann, því að sjálfur hafði ég ekkert gaman að því. Enda maður eins og ég, sem náði engum tökum á þessu, þá var þetta ekkert skemmtilegt. Ég hef gaman að því að ná góðum tökum á sömu og þá finnst mér mjög gaman að vinna við það og ég er mjög lunginn við að skrifa þó ég segi sjálfur frá. Og hef náð alveg prýðilegum tökum og skrefum. Það haldi ég nú. Þetta er bók sem að þú lest aldrei séð á þér. Já, þú ert alltaf með hana. Nýja testamentið. Þetta er nú aldrei fín bók, maður. Og hvor er betri? Hvor er betri? Þessi? Eða þessi? Hvor er betri? Spurning. Það eru báðar ágætar. Það bara fer eftir hverju þú ert að leita. Og því ég er andleg vera, eins og þú, ég veit ekki með þig en ég trúi Jesú, að þá er þessi bók einhvað sem að ég get nú bara ekki losa mig alveg við hana. Og akkur ætti ég að gera það. En þessi hérna bók, þetta er mjög góð bók, ég mæli með henni, þó ég nenni ekki að lesa hana. Að hún er góð, já, eins og ég var að segja. En ég gæti alveg lifað án hennar. Þannig er það nú með okkar, þessi mannanna verk, við getum lifað án þeirra. En þessa hérna bók, held ég þú getur ekki lifað án. Af því að ef þú ætlar ekkert að gera neitt með hana, veistu hvað gerist þá? Trúin deyr. Og það er nú ekki gott þegar trúin deyr. Og það vill ekki að gerist. Og þess vegna notar hana og gerir kannski eins og ég, en ég er ekkert að segja að gera eins og ég. Lest á hverjum degi. Sér þetta myndin á bolnum mínum. Já, mynd, hún er öll farin. Þetta er Bítlarnir. Þetta er sömu strákarnir og þessir hérna. Og þessir hérna. Já, það er svona partur af þessum. En að því að ég er búinn að þóa bolinn svo oft, þá máist myndin smátt og smátt af. En þessi mynd á nýjum ból var mjög flott. En það með þessar bólmyndir, nærbólamyndir, ég veit ekki hvað veldur, að það er endast misjafnlega mikið vel. Ég á annan ból með sömu hljómsveit sem ég er búinn að eiga lengur en þennan. Hún er alltaf eins og ný. Ég er búinn að þó hana jafn ofta miklu oftar því að hann er eldri. En myndin er alltaf, já ég held hún sé alveg bara svaka flott ennþá. Allt eyðist þetta nú samt með tímanum. En sumir vilja merkja sem einhverju svona. Sumir kannski eru hneykslaðir að ég skuli ekki vera með kross framan á mér. Á bólnum mínum. Þetta er bara mynd, kross er bara mynd. Á ból. Og Bítlarnir
eru bara mynd á ból, en hjartað mitt endurspeglar Jesú. Þar á hann að vera. Einhver ytri búnaður, allt í lagi, en ekki aðalatriðið. Og af því að ég vil að þetta sé nú allt saman í lagi, og les ég, Bítlana þegar ég nenni. Ég þarf að drífa mig aftur í það. Ég segi þetta líklega á ári liðnu og opna bókina, eins og ég er að gera hérna. Það sé braut hérna merti með broti. Nú segir þetta er að eyðileggja bókina. Ok, þá er það bara þannig. Já, þá held ég hafi ekkert lesið meira. Þú sér það svolítið mikið eftir. Og það eru tvær bækur á leiðinni. Eftir því sem að sagt var þegar þessi kom út, og þá átti að gefa á einhverju árafresti út 2. Og samkvæmt því þá gæti nú alveg farið að líða að því að bók nr. 2 komi út. En ykkur að segja, kæru vinir, að þá hef ég ekkert heyrt neitt það verk. Höfundurinn, hann heitir Mark Lewisohn. En hann er að gera mjög skemmtilegt verk með þetta. Þetta er mjög vel skrifuð bók sem ég get alveg mælt með. En þú eru náttúrulega að vera þá duglegri en ég. Þú eru að nenna að lesa hana. Af hverju nenni ég ekki að lesa hana? Því ég er eiginlega hættur að lesa. Nema orð Guðs. Og ég kannski bendi á sem sökudólg með það, ég var lestrarhestur, að ég skrifa svo mikið. Ég er alltaf að skrifa. Og þegar maður er alltaf að skrifa, þá er maður á leið alltaf að lesa. Og lestrarþörfin, svona eiginlega er engin orðin fyrir neitt nema það. Það var svona upptekinn af sjálfum sér. Ég er bara svona upptekinn af vinnunni minni. Og hún er bara þessi í dag. Og er reyndar búin að vera mjög lengi í áratugi. Þetta er skemmtilegt. En hérna, ég veit ekki af hverju ég fór út í þetta, maður. Það er svo margt sem ég veit ekki af hverju ég var að fara út í. En samt gerir maður það nú samt. En við stoppum bara hér og kannski gerum eitthvað meira svona sófasetu samtölum. Það er allt hægt í dag, þú veist það. Og líka að gera svona þætti. Eins og þú heyrðir, þá var þetta ekki neitt, allt og ekki neitt. En sem það var gaman að því að heyra allt og ekki neitt. Í Jesú nafni samt.